la flûte. Je n'étais qu'une plante inutile, un roseau, ou si je végétais, si frêle qu'un oiseau, en se posant sur moi, pouvait briser ma vie. Maintenant je suis flûte, et l'on me porte en vie. Car un vieux vagabond, voyant que je pleurais, un matin en passant m'arracha du marais. Mon cœur, qu'il vida, fit un tuyau sonore, le mit sécher un an, puis le perçant encore. Il y fixa la gamme avec 8 trous égaux, et depuis, quand sa lèvre au souffle musicaux éveille les chansons au creux de mon silence, je tressaille, je vibre, et la note s'élance. Le chapelet des sons va s'égrenant dans l'air. On dirait le babil d'une source au flot clair. Et dans ce flot chantant qu'un vague écho répète, je sais noyer le cœur de l'homme et de la bête. Du bois. Dans l'âtre flamboyant, le feu siffle et détonne. Le vieux bois gémit d'une voix monotone. Il dit qu'il était né pour vivre dans l'air pur, pour se nourrir de terre et s'abreuver d'azur, pour grandir lentement et pousser chaque année, plus haut, toujours plus haut, sa tête couronnée, pour parfumer avril de ses grappes de fleurs, pour abriter les nids et les oiseaux siffleurs, pour jeter dans le vent 1000 chansons joyeuses, pour vêtir tour à tour ses robes merveilleuses, son manteau de printemps de fin bourgeon couvert, et la pourpre en automne, et l'hermine en hiver. Il dit que l'homme est dur, avare et sans entrailles, d'avoir un coup de hache et par d'âpre entaille, tu es l'arbre, car l'arbre est un être vivant. Il dit comme il fut bon pour l'homme bien souvent, qu'à nos jeunes amours et nos baisers sans ombre, il a prêté l'alcôve obscure de son ombre, qu'il nous couvrait le jour de ses frais parasols, et nous berçait la nuit au chant des rossignols, et qu'ingrat, oubliant notre amour, notre enfance, nous coupons sans pitié le géant sans défense. Et dans l'âtre embrasier le bois geint et se tord. Ô bois, tu n'es pas sage et tu te plains à tort. Nos mains en te coupant ne sont pas assassines. Enchaînés, subissant l'entrave des racines, tu végétais au même endroit, sans mouvement, et conjoint à la terre inséparablement. Toi qui veux être libre et qui proclame l'arbre vivant, tu demeurais planté là comme un marbre, captif en ton écorce ainsi qu'en un réseau, et tu ne devinais l'essor que par l'oiseau. Nous t'avons délivré du sol où tu te rives, et te voilà flottant sur l'eau, voyant des rives avec leurs bateliers, leurs maisons, leurs chevaux. Oh, les cieux différents! Les horizons nouveaux, que de bien inconnus tu vas enfin connaître. Quel souffle d'aventure étrange te pénètre, mais tout cela n'est rien, car tu rampes encore. Qu'on le fende et le brûle, et qu'il prenne l'essor, et le feu furieux te dévore la fibre. Hein, tu vis maintenant, tu vis, te voilà libre, plus haut que les parfums printaniers de tes fleurs. Plus haut que les chansons de tes oiseaux siffleurs, plus haut que tes soupirs, plus haut que mes paroles, dans la nuit et l'espace infini, tu t'envoles. Vers ces roses vapeurs où le soleil du soir s'éteint comme une braise au fond d'un encensoir. Vers ce firmament bleu dont la gloire allumée
absorbe avec amour ton âme de fumée. Vers ce mystérieux et sublime lointain, où viendra s'éveiller demain le frais matin, où luiront cette nuit les splendeurs sidérales. Monte, monte toujours, déroule tes spirales. Monte, évanouis-toi, fuis, disparais. Voici que ton dernier flocon flotte seul, ameci, et se fond, se dissout, s'en va. Tu perds ton être. Aucun œil à présent ne peut te reconnaître. Et toi qui regrettais le grand ciel et l'air pur, au vieux bois, tu deviens un morceau de l'azur. Vieille statue, oubliée en un coin du parc, seule, abattue, sous la lierre qui ronge une vieille statue, gisait, pauvre statue, elle me fit pitié. Je suis de ces rêveurs qui, dans leur amitié, donnent aussi sa part à l'inerte matière et partagent leur cœur à la nature entière. Je relevais la mort, pour qu'il fût content, pour qu'il eût le bonheur de revivre un instant, comme si nous étions aux époques anciennes, parmi les chansons, il avait eu les siennes. Je fis semblant de croire à sa divinité, et je lui dis ses vers, où sont là ses chantés. Ô Pan, gardien sacré de cette grotte obscure, d'où sort le ruisseau clair qui sous tes pieds murmure. Toi qu'un lierre, en feston alentour de ton flanc, de son feuillage noir fait paraître plus blanc. Toi qui ris d'un air bon dans ta barbe de pierre, et regarde, clignant un œil sous ta paupière, si quelque blonde enfant vient par le bois profond, portant de ses bras nus une urne sur son front. Ô Pan, je poserai mes lèvres arrondies sur la flûte dorée aux douces mélodies, et je te chanterai ma plus belle chanson, et, comme à Jupiter le divin est chanson, verse le sein nectar qui parfume des lèvres, je verserai pour toi le lait pur de mes chèvres. Et mon bouc t'offrira, sous le couteau sacré, de sa gorge velue un flot de sang pourpré. Si tu veux bien remplir la saison nouvelle, de mon troupeau bel en la traînante mamelle. Si tu fais que mon mâle aux amoureux travaux, donne à chaque femelle un couple de chevreaux. Ô Pan, Dieu des bergers, Dieu revêtu de lierre, toi qui ris d'un air bon dans ta barbe de pierre. Le merle à la glu. Merle, merle, joyeux merle, ton bec jaune est une fleur, ton œil noir est une perle. Merle, merle, oiseau siffleur. Hier tu vins dans ce chêne, parce qu'hier eut la pluie. Reste, reste dans la plaine, plus au vent vaut mieux que glu. Hier vint dans le bocage, le petit vaurien des lois, qui voudrait te mettre en cage. Prends garde. Prends garde à toi. Il va t'attraper peut-être. Iras-tu dans sa maison, prisonnier à sa fenêtre, chanter pour lui ta chanson? Mais tandis que je m'indigne, ô merle, merle goulue, tu marras ses grains de vigne à la glu. Voici que ton aile est prise, voici le petit éloi,
siffle, siffle ta bêtise. Dans ta prison, siffle-toi. Adieu, merle, joyeux merle, dont le bec jaune est en fleur, dont l'œil noir est une perle. Merle, merle, oiseau siffleur. Épitaphe pour un lièvre. Au temps où les buissons flambent de fleurs vermeilles, quand déjà le bout noir de mes longues oreilles se voyait par-dessus les seigles encore verts dont je broutais les brins en jouant au travers. Un jour que, fatigué, je dormais dans mon gîte, la petite Margot me surprit. Je m'agite, je vais fuir. Mais j'étais si faible, si craintif. Elle me tint dans ses deux bras. Je fus captif. Certes, elle m'aimait bien, la gentille maîtresse. Quelle bonté pour moi, que de soins, de tendresse. Comme elle me prenait sur ses petits genoux et me baisait. Combien ses baisers m'étaient doux. Je me rappelle encore la mignonne cachette qu'elle m'avait bâtie auprès de sa couchette. Pleine d'herbes, de fleurs, de soleil, de printemps, pour me faire oublier les champs, les libres champs. Mais quoi, l'herbe coupée, est-ce donc l'herbe fraîche? Mieux vaut l'épine au bois que les fleurs dans la crèche. Mieux vaut l'indépendance et l'incessant péril que l'esclavage avec un éternel avril. Le vague souvenir de ma première vie m'obsédant, je sentais je ne sais quelle envie. J'étais triste, et malgré Margot et sa bonté, je suis mort dans ses bras, faute de liberté. Les vieux papillons. Un mois s'en sauve, un autre arrive. Le temps court comme un lévrier. Déjà le rouge névrier a grisé la première grive. Bon soleil, laissez-vous prier, faites l'aumône. Tenez pour un sou de rayon, faites l'aumône à deux pauvres vieux papillons. La poudre d'or qui nous décore n'a pas perdu toute couleur. Et malgré l'averse et ses pleurs, nous aimerions à faire encore un petit tour parmi les fleurs. Faites l'aumône, donnez pour un sou de rayon. Faites l'aumône à deux pauvres vieux papillons. Qu'un bout de soleil aiguillonne et chauffe notre corps tremblant. On verra le papillon blanc baiser sa blanche papillonne, papillonner, papillotant. Faites l'aumône. Donnez pour un sou de rayon, faites l'aumône à deux pauvres vieux papillons. Mais hélas, les vents ironiques emportent notre aile en lambeaux, ah, du moins loin des escarbots, aux violettes véroniques, servez nos cœurs de tombeaux. Faites l'aumône, garnis-nous des vers, des grillons, faites l'aumône à deux pauvres vieux papillons. Thank you.
bouc aux enfants. Sous bois, dans le pré vert dont il a brouté l'herbe, un grand bouc est couché, pacifique et superbe. De ses cornes en pointe, au nez superposé, la base est forte et large, les bouts sont usés. Car le combat jadis était son habitude. Le poil, soyeux à l'œil, mais au toucher plus rude, noir tout le long du dos, blanc au ventre, à flot gris, couvre sans les cacher les deux flancs amaigris. Les genoux calleux et la jambe tortue, la croupe en pente abrupte et les chines pointues, la barbe raide et blanche et les grands cils des yeux, et le nez long font voir que ce bouc est très vieux. Aussi, connaissant bien que la vieillesse est douce, deux petits mendiants s'approchent sur la mousse, du dormeur qui, l'œil clos, semble ne pas les voir. Des cornes doucement ils touchent le bout noir, puis, bientôt enhardi et certain qu'il sommeille, il lui tire la barbe en riant. Lui s'éveille, se dresse lentement sur ses jarrets noueux et les regarde rire, il rit presque avec eux. De feuilles et de fleurs ornant sa tête blanche, ils lui mettent un mort taillé dans une branche et chassent devant eux à grands coups de rameau le vénérable chef des chèvres du hameau. Avec les sarments verts d'une vigne sauvage, ils agissent aux morts des reines de feuillage. Puis, non content, malgré les pointes de ses os, ils montent tous les deux à cheval sur son dos, et se tiennent aux poils, et de leurs jambes nues font sonner les talons sur ses côtes velues. On entend dans le bois, de plus en plus lointain, les voix, les cris peureux, les rires argentins, et l'on voit, quand ils vont passer sous une branche, vers la tête du bouc leur tête qui se penche, tandis que sous leur cou et sans presser son pas, lui va tout doucement pour qu'il ne tombe pas. La gloire des insectes. C'est avril, c'est midi, la terre a mis son châle de verdure et de fleurs au dessin ondoyant, et le ciel tend sur elle un dais de velours pâle que le soleil retient d'un clou d'or flamboyant. La nature fredonne un vieux chant de nourrice et bredonne l'œillette en merveilleux feston, car elle sent les fruits germés dans sa matrice. Et le lait de la sève arrondir ses tétons. Nous, ses fils orgueilleux, les chefs de la famille, nous croyons être seuls bercés sur ses genoux. Nous oublions toujours que son giron fourmille de plus petits enfants aussi choyés que nous. Si parfois nous pensons à nos frères, les brutes, qui devraient être rois étant les premiers-nés, c'est pour nous souvenir qu'après d'ardentes luttes, nous volâmes leur droit d'aînesse à ses aînés. Si nous pensons aux soins que prend d'eux la nature, c'est pour nous figurer qu'à nous, c'est Benjamin, comme une ménagère apprêtant la pâture, elle veut les offrir engraissés par ses mains. Mais quant au peuple obscur des petits, des insectes, qu'elle les aime ou non, nul ne veut le savoir. Poussière d'avorton née de larves infectes, nous les méprisons trop pour chercher à les voir. Or, comme je rêvais ainsi, couché dans l'herbe, voulant que de moi seul la nature eût souci, tandis que je cuvais le vin de ma superbe, une petite voix m'a bourdonné ceci. Es-tu poète? Mets ensemble le plus clair cristal qui te semble un pleur du ciel, l'opale dont l'éclat se gaze, sous un lait trouble, la topaze, couleur de miel. L'émeraude qui dans sa flamme a l'air de faire brûler l'âme du printemps vert.
escarboucle de sang trempé, pareil à la goutte échappée d'un cœur ouvert. Le saphir sombre qui scintille, plus que les yeux bleus d'une fille, près d'un amant. Mais le roi de toutes ces pierres, devant qui tu clôt tes paupières, le diamant. Que pour toi ce trésor s'arrange en une mosaïque étrange, ou ton divers. Que ces belles choses sans nombre, de leur feu illuminent l'ombre, de tout tes vers. Combine d'une main savante, imagine, compose, invente, refais, refonds. Serre-toi des poinçons et des limes, et que tes dessins soient sublimes et soient profonds. Quand ton œuvre sera finie, malgré l'effort de ton génie, tous tes cadeaux ne pourront remplacer encore ceux dont la nature décore mon petit dos. Je fais mon nid dans une feuille, un enfant, pour peu qu'il le veuille, du bout du doigt peut briser ma feuille et ma vie. Pourtant je suis digne d'envie. Même pour toi, la nature, la mer auguste, n'est pas une marâtre injuste, comme tu dis. Et pour d'autres que pour les hommes, elle a fait du monde où nous sommes un paradis. À qui donc sont les bois, la mousse, les champs, les prés, le grain qui pousse, l'herbe qui point? Est-ce à toi, né dans une ville, à toi dont la charogne est vile et ne sert point? Ou bien aux bêtes, mes compagnes, les seules hôtes qui des campagnes soient coutumiers, elles qui vivent des prairies et qui les font toutes fleuries de leur fumier. Ou bien est-ce à moi, le gueux libre, soul d'azur et dont l'aile vibre en plein soleil, moi qui l'été m'amuse et rôde, qui l'hiver sous la terre chaude dors mon sommeil, et qui court joyeux par la plaine, mangeant à ma guise, sans peine et sans remords, suivant la mort épouvantable, qui partout dresse sur ma table la chair des morts. Lorsque je vis à ne rien faire, toi, tu travailles, pauvre air, jusqu'au tombeau. La sueur te brûle et te sale, ton corps est laid, ton corps est sale, moi je suis beau. Et je vis sur ma main, bourdonnant de colère, un être merveilleux et pourtant tout petit. Ce rien du tout luisait comme un spectre solaire. C'était un scarabée. Il eut peur et partit. Tristesse des bêtes. Le soleil est tombé derrière la forêt. Dans le ciel, qu'un couchant rose et vert décoré, brille encore un grenat au faîte d'une branche. La lune, à l'opposé, montre sa corne blanche. Vers les puits, dont l'eau coule aux rigoles de bois, c'est l'heure où les barbets, avec de grands abois, font, devant le berger lourd sous sa gibecière, se hâter les brebis dans des flots de poussière. Les bêtes, les oiseaux des champs, sont au repos. Seuls, le long du chemin, compagnons des troupeaux, sautant de motte en motte après le mouche bleu, on entend pépier les brusques hoches-queues. Puis ils s'en vont aussi. La nuit, de plus en plus, monte, noyant dans l'ombre épaisse le talus, où les grillons plaintifs chantent leur bucolique, en couplet alterné d'un ton mélancolique. Sous la brise du soir, les herbes, les buissons palpitent, secoués de douloureux frissons, semblent chuchoter de noires confidences. Ce ronron lugubre accordant ses cadences, le vieux berger, qui souffle en ses pipeaux faussés, fait pâmer mille crapauds râlant dans les fossés. Or, le bélier pensif baisse plus bas ses cornes. Les brebis, se serrant, ouvrent de grands yeux mornes. Et les chiens, hurlant, s'arrêtent pour s'asseoir. Ah, vous avez raison d'être triste, le soir. Elle a raison, berger, ta chanson monotone qui pleure.
Il a raison, l'animal qui s'étonne de l'ombre épouvantable et de la nuit sans fond. Hélas, l'ombre et la nuit, sait-on ce qu'elles font? Sait-on que l'œil vous guette et quel bras vous menace dans cette chose noire? Hein, la nuit, c'est la nasse que la mort tous les soirs tend par où nous passons et qui tous les matins est pleine de poissons. Vive le bon soleil, sa lumière est sacrée. Vive le clair soleil, car c'est lui seul qui crée. C'est lui qui verse l'or au calice des fleurs et fait les diamants de la rosée en pleurs. C'est lui qui donne à Mars ses bourgeons d'émeraude, à mai son frais parfum qui par les brises rôde, à juin son souffle ardent qui chante dans les blés, à l'automne jaunit ses cieux roux et troublés. C'est lui qui, pour chauffer nos corps froids en décembre, unit au bois flambant les vins de pourpre et d'ambre. C'est lui, l'ami magique au sourire enchanté, qui rend la joie à ceux qui pleurent, la santé aux malades. C'est lui, vainqueur des défaillances, qui nourrit les espoirs, ranime les vaillances. C'est lui qui met du sang dans nos veines. C'est lui qui, dans les yeux charmants des femmes, dort et lui. C'est lui qui, de ses feux, par l'amour nous enivre. Et quand il n'est pas là, j'ai peur de ne plus vivre. Vous comprenez cela, vous, bêtes, n'est-ce pas? Puisque le soir venu, ralentissons le pas, dans votre âme, par l'homme oublié aboli, vous sentez je ne sais quelle mélancolie. Oiseau de passage. C'est une cour carrée et qui n'a rien d'étrange. Sur les flancs, l'écurie, l'étable au toit bas. Ici près, la maison. Là-bas, au fond, la grange. Sous son chapeau de chaume et sa jupe en plâtras. Le bac où les chevaux au retour viendront boire. Dans sa berge de bois est immobile et dehors. Sous plaqué de soleil, le purin à l'eau noire. Lui, le long du fumier gras et pailleté d'or. Loin de l'endroit humide où gît la couche grasse, au milieu de la cour, où le crottin plus sec, riche de grains d'avoine en poussière s'entasse, la poule l'éparpille à coups d'ongles et de bec. Plus haut, entre les deux brancards d'une charrette, un gros coq satisfait, gavé d'aise, assoupi, hérissé, l'œil mi-clos recouvert par la crête, ainsi qu'une couveuse en boule est accroupie. Des canards hébétés voguent, l'œil en extase. On dirait des rêveurs, quand, soudain s'arrêtant, pour chercher leur pâture au plus vert de la vase, ils crèvent d'un plongeon les moires de l'étang. Sur le faîte du toit, ton lit gris ardoise montre dans le soleil leur écaille d'argent. Des pigeons violets aux reflets de turquoise, de recoulements sourds gonflent, leur col changeant. Leur ventre bien lustré, dont la plume est plus sombre, fait tantôt de l'ébène et tantôt de l'émail, et leurs pattes, qui sont rouges parmi cette ombre, semblent sur du velours des branches de corail. Au bout du clos, bien loin, on voit paître les oies, et vaguer les dindons noirs comme des huissiers. Oh! Qui pourra chanter vos bonheurs et vos joies? Rentier, faiseur de l'art, philistin, épicier. Ô vie heureuse des bourgeois, qu'avril bourgeonne ou que décembre gèle, ils sont fiers et contents. Ce pigeon est aimé 3 jours par sa pigeonne, ça lui suffit, il sait que l'amour n'a qu'un temps. Ce dindon a toujours béni sa destinée, et quand vient le moment de mourir, il faut voir cette jeune oie en pleurs. C'est là que je suis né.
Je meurs près de ma mère et j'ai fait mon devoir. Son devoir. C'est-à-dire, elle blâmait les choses inutiles, car elle était d'esprit zélé. Et, quand des papillons s'attardaient sur des roses, elle cassait la fleur et mangeait l'être ailé. Elle a fait son devoir, c'est-à-dire que honte, elle n'eut de souhait possible, elle n'eut aucun rêve de lune, aucun désir de jonque, l'emportant sans rameur sur un fleuve inconnu. Elle ne sentit pas lui courir sous la plume de ces grands souffles fous qu'on a dans le sommeil, pour aller voir la nuit comment le ciel s'allume et mourir au matin sur le cœur du soleil. Et tous sont ainsi faits, vivre la même vie, toujours. Pour ces gens-là, cela n'est point hideux. Ce canard n'a qu'un bec, il n'eut jamais envie ou d'en avoir plus à voir ou bien d'en avoir deux. Aussi, comme leur vie est douce, bonne et grasse, qu'ils sont en patriarcaux, béats, vermillonnés. 5%, quel bonheur de dormir dans sa crasse, de ne pas voir plus loin que le bout de son nez. N'avoir aucun besoin de baiser sur les lèvres, et loin des songes vains, loin des soucis cuisants, posséder pour tout cœur un viscère sans fièvre, un coucou régulier et garanti 10 ans. Oh, les gens bienheureux, tout à coup, dans l'espace, si haut qu'il semble aller lentement, un grand vol, en forme de triangle arrive, plane et passe. Où vont-ils? Qui sont-ils? Comme ils sont loin du sol. Les pigeons, le bec droit, poussent un cri de flûte qui brise les soupirs de leur col redressé et sautent dans le vide avec une culbute. Les dindons d'une voix tremblotante ont gloussé. Les poules piqueront relever la tête. Le coq, droit sur l'ergot, les deux ailes pendant, clignent de l'œil en l'air et secouant la crête. Vers les hauts pèlerins pousse un appel strident. Qu'est-ce que vous avez, bourgeois? Soyez donc calme. Pourquoi les appeler, ça? Ils n'entendront pas. Et d'ailleurs, eux qui vont vers le pays des palmes, crois-tu que ton fumier est pour eux des appâts? Regardez-les passer, eux, ce sont les sauvages. Ils vont leur désir le vœu, par-dessus mont, et bois, et mer, et vent, et loin des esclavages. L'air qu'ils boivent ferait éclater vos poumons. Regardez-les. Avant d'atteindre sa chimère, plus d'un, l'aileron pu et du sang plein les yeux, mourra. Ces pauvres gens ont aussi femme et mère, et savent les aimer aussi bien que vous, mieux. Pour choyer cette femme et nourrir cette mère, ils pouvaient devenir volailles comme vous. Mais elles sont avant tout les fils de la chimère, des assoiffés d'azur, des poètes, des fous. Ils sont maigres, meurtris, las, harassés, qu'importe. Là-haut chante pour eux un mystère profond, à la laine du vent inconnu qui les porte. Ils ont ouvert sans peur leurs deux ailes. Ils vont. La bise contre leur poitrail siffle avec rage. L'averse les inonde épaisse sur leur dos. Eux dévorent l'abîme et chevauchent leur rage. Ils vont loin de la terre, au-dessus des badauds. Ils vont par l'étendue ample, roi de l'espace. Là-bas, ils trouveront de l'amour, du nouveau. Là-bas, un bon soleil chauffera leur carcasse et fera se gonfler leur cœur et leur cerveau. Là-bas, c'est le pays de l'étrange et du rêve. C'est l'horizon perdu par-delà les sommets. C'est le bleu paradis, c'est la lointaine grève. Votre espoir banal n'abordera jamais. Regardez-les, vieux coq. Jeannois édifiante, rien de vous ne pourra monter aussi haut qu'eux. Et le peu qui viendra d'eux à vous, c'est leur fiente. Les bourgeois sont troublés de voir passer les gueux.